Хӗл кунӗсенче ҫанталӑк улшӑнса тӑнӑран ҫул-йӗр те самай пӑсӑлнӑ. Вырӑн-вырӑнпа асфальт ҫурӑлнӑ, шӑтӑк-путӑк пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫул-йӗр строителӗсем ҫак пӑтӑрмахсене пӗтерес тесе тимлеҫҫӗ, тӗрлӗ вырӑнти ҫулсене юсаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксем руль умӗнче ларакансене пысӑк чӑрмав кӳреҫҫӗ. Кун пирки водительсем социаллӑ тетелсене те вырӑнтанах сӑн ӳкерчӗксем вырнаҫтарса пӗлтереҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти Иван Яковлев проспектӗнчи сарлака ҫул та хӗл каҫа самай пӑсӑлма ӗлкӗрнӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем хальхи вӑхӑтра шӑпах ҫак лаптӑкри ҫула юсаҫҫӗ. Малтан ҫиелти сийне илсе ӑна пылчӑкпа тусанран тасатаҫҫӗ, унтан вара ҫӗнӗ асфальт сараҫҫӗ. Чукун ҫул куҫӑмӗн ҫывӑхӗнчи лаптӑка юсаса пӗтернӗ ӗнтӗ. Кун хыҫҫӑн Сӗнтӗрвӑрри ҫулне юсама палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарта пӗтӗмӗшле 20 пин тӑваткал метр ытла ҫул ҫинче шӑтӑк-путӑк асапланӑ. Ытти ӗҫе те ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.